Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami di Sarjana Pertanian Channel. Di video kali ini tutorialnya ya, seputar Facebook ya, yaitu tentang bagaimana cara untuk mengubah nama di Facebook. Yang pertama, kawan-kawan harus login terlebih dahulu di Facebook. Bisa menggunakan browser ataupun menggunakan aplikasi. Caranya sama ya. Coba kita buka aplikasi Facebooknya. Nah, bagi kawan-kawan yang bingung gimana cara untuk mengubah nama di Facebook ya, caranya cukup mudah. Langkah pertama, kita login terlebih dahulu ke dalam Facebook. Selanjutnya, langkah kedua yaitu klik di pojok kanan atas di garis 3. Klik di garis 3 ya untuk mengganti nama Facebook. Kemudian kawan-kawan ada tampilan seperti ini di aplikasi. Scroll ke bawah sampai muncul pengaturan dan privasi. Klik saja di pengaturan dan privasi. Klik di pengaturan dan privasi, kemudian ada fitur pengaturan. Klik di sini ya, di pengaturan ini. Nah, langkah selanjutnya yaitu kawan-kawan, di sini ada informasi pribadi, ada kata sandi dan keamanan, dan ada pembayaran. Jika ingin mengubah nama di Facebook, klik saja informasi pribadi dan akun. Selanjutnya kita lihat di sini ada nama. Nah, nama yang kami gunakan saat ini yaitu Bina Tani. Jika kita ingin mengubah nama Bina Tani ini menjadi nama lainnya, klik saja di nama tersebut. Ini untuk mengubah nama ya. Kemudian ini adalah nama depan dan nama belakang yaitu Bina Tani. Nah, bagi kawan-kawan yang ingin mengubah nama, caranya cukup mudah. Di sini di nama depan ini, coba kita lihat ya. Di nama depan ini bisa kita ubah, misalkan Tani Maju seperti ini ya. Tani Maju saja kita ubah sebagai tutorial. Kawan-kawan bisa mengubah nama Facebook ini sesuai dengan selera. Kalau sudah, pilih saja tinjau perubahan di yang berwarna biru ya. Tinjau perubahan yang tadinya Bina Tani sekarang menjadi Tani Maju. Nah, di sini kita akan dibawa menjadi dua pilihan, yaitu Tani Maju ataupun Maju Tani. Mana yang akan kita pilih? Saya pilih di yang paling pertama. Di pertama saja ya, yaitu Tani Maju, ataupun di yang kedua boleh juga Maju Tani. Selanjutnya, untuk menyimpan pengaturan ini, pengaturan penggantian nama, maka kita diharuskan untuk memasukkan kata sandi. Masukkan saja kata sandinya di sini. Kata sandi Facebook kita ya. Kalau sudah, klik saja simpan perubahan. Tadi perhatikan bahwa namanya yaitu Bina Tani ya. Ini karena jaringan seluler muncul seperti ini. Nah, sekarang sudah berhasil dirubah menjadi Maju Tani. Coba kita lihat. Kita kembali. Kita lihat di profil kita apakah sudah berubah. Kita reload dulu ya. Coba kita reload. Ini belum berubah karena sudah berubah. Perhatikan tadi yang di sini Bina Tani sekarang menjadi Maju Tani. Nah, begitulah kawan cara mengubah nama di Facebook. Jika ada pertanyaan lain, komen saja di kolom komentar. Demikian saja ya video kita pada kali ini. Sampai jumpa di video kami yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.